Bıktım karantina, bıktım korona politikasına, bıktım maskaylan gezmää, bıktım evdä oturmaa. Ama diil bıkınca, bitincä. Biz umutlanêrız, ani hepsi olacek nicä ileriydi. Bän üç afta karantindayım. İsteerim sölemää, ani sınaştım. Ama halizdän söleyim, sınaşamêêrım. İsteerim duymaa kendimi bol, neresä gitmää, nesä yapmaa, ama annêêrım, ani bu vakıt taa ii, ani bän oturayım evdä. Noy potop ya da sil vakıdında hep karantindaymış. Bilä aylesinnän hem hayvannarlan geminin içindäymiş. Bilärseydiniz, ne kadar vakıt Noy geminin içindä bulunmuş, yazın komentariyalarda. O da istärmiş erä inmää. Da onuştan, açan su dolayında bitmiş kalkınmaa, Noy ilkin pençeredän kolvermiş gargayı, sora taa üç guguş biri-biri ardına, da halis annadıynan, ani er kurudu sudan, Noy aylesinnän çıktı bu er üzünä. Bu karantinda yok nereyi altlamaa. Var vakıt düşünmää Allah için, erdeki yaşamak için hem göklär için. Var vakıt okumaa faydalı kiyatları, Bibliyayı, var vakıt dua etmää, hepsi hastalar için. Koy umudunu Allaha. Siz beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yapın perepost, ani başkası da taa zeedä görsün bizim videolarımızı. Kalın saalıcaklan.